nombre. Si pudiera recordar mi nombre. Solo sé que es un nombre de mujer. De mujer que sufre. De mujer que tiene que sufrir mucho porque... porque es mujer. Yo te conquisto, bonita de mis amores, te lleno toda de flores, te pongo un techo de guano, yo lo logro sin afano, te hago reina en la montaña, corto por ti un campo de caña, coge mi amor y pon tu mano. Vamos, mula, vamos, vamos, que no se diga, eso, mula. Por eso quiero recordar mi nombre. Mi nombre para él. Ay, solo quiero pensar en ti, arriero mío. Pensar en ti. Recordar mi nombre para ti. Porque el otro... No. Pero solo recuerdo al otro, buscando un no sé qué inexistente, que al parecer debería estar en el mismísimo fondo de mis entrañas. Mientras me hurgaba, repetía y repetía mi nombre. Primero con pasión, al final con odio. Le cogí asco a mi nombre de tantas veces que pasó por su boca. Te devolveré. Soy un hombre de vergüenza. No me devuelva. Tengo que devolverte. Te devolveré. Yo no sabía qué hacer. Pero no iba a dejar que me devolviera. Mis padres se morirían de la vergüenza. Y yo también. ¿Devolverme? No. No.
hacer una de vuelta. ¿Cuántas veces habrán parido los mangos desde que estoy aquí? Me arriero. Siempre lo más arriba, lo más abajo. Si alguna vez el área se detiene, yo iré hasta él. Nadie puede enamorarse de una mujer sin nombre. Y si cuando me encuentro con él, recuerdo mi nombre. ¿Cómo se llamará él? Yo siempre le diré mi arriero. Pero a él le gustará nombrarme. Bonita yo te conquisto, bonita de mis amores. Yo pudiera inventarme un nombre y decirle, yo vivo cerca y mi nombre es fulana, pero no, no sería bueno, no sería justo. Para que él me quiera, tiene que ser un nombre de verdad, el nombre que me pusieron mis padres. Pero yo al pueblo no voy a preguntar nada. No. Luisa, Rosa, Felicia. Lorenzo. Estoy perdida. ¿Cómo me llamo? Yo presiento que cuando me encuentre con él, mi nombre volverá a la memoria. Yo sé que mi nombre es un nombre simple.
pero no sé cuándo. Estoy perdida. ¿Cómo me llamo? No recuerdo mi nombre. Felicia. No recuerdo mi nombre. ¿Quién se llamaba Lorenzo? Ay. Lorenzo era el viejito que me ayudó tanto. Ay, no sé, no sé. La verdad es que ustedes son el arriba de mulo más malcriado de todo esto. Amo. ¿Lo confunden más? Sí. Ya sé que estás tú sola. Pero ya vendrán los demás. A la hora de riego. Y con lo enamorado que estoy. Y te vi enamorado. Un hombre enamorado consigue todo esto lo que se propone. Palabra de arriero. ¡Hola! No puedo llegar a ir desesperada. Esa es la verdad. Que yo nací para riero. Una vez, yo quería tener un área de elefantes. Y estaba como en la selva. Y vi que venía la manada. Me subí en una mata. Calculé más o menos el paso y me le puse en el lomo al de adelante, adelante. Y aquel animal pegó a correr. Yo me dije, si me salvo, me van a tener que armar pedacito a pedacito. ¿Qué pasó? Cuando el elefante entró al agua, metí mano a correr corriente arriba, hasta que me encontré una hoja tan grande, pero tan grande, que me sirvió de... ¿Pero quién es usted? Tenga cuidado. Es peligroso el río. Mire. Mire cómo tiembla de frío. Yo lo conozco a usted. Siempre con el arria cargada. Vacila. ¿Y los otros mulos? Usted es el arriero, ¿verdad? Pero entonces usted vive cerca. Allí. Venga. Cerquita. Del otro lado de la loma. Siéntese. No es tan cerca que digamos, ¿eh?
ni tampoco tan lejos. Sí, es verdad. Ni tan cerca, ni tan lejos. Lo que sí le aconsejo es que tenga mucho cuidado. Y en tiempo de crecida no venga para esta vuelta. ¿Y por qué? Tengo un tío. Tío Pasito. Que hubiera muerto ahogado en la crecida del río. Válgale su manía. Porque fue su manía la que lo salvó de la muerte. ¿Qué manía pudo salvarlo de la muerte? Bueno, él desde chiquito tenía la manía de andar con una vara larguísima, hecha con la rama principal de un tamarindo salvaje. Encajaba la vara en la tierra y para arriba. Y encajaba y para arriba. Pues ríase, pero esa fue su salvación. ¿Qué tienen que ver el río y la vara? Aquella vez, según él, se acercaba al río. Sentía la nublazón pegándosela al sombrero. Era casi casi como caer la noche en pleno mediodía, pero sin eclipse. Y mi tío dice, ¿qué va? Tengo que virar, pero iba por una medicina. Así que entra el río. Un paso. Dos. Tres. Y cuando va a dar el cuarto paso, ve que viene otro río por arriba del propio río. Y viene con todito lo que lleva por delante una crecida. Tío Pasito, como es lógico, gira en redondo. Lógico. La lógica murió. ¿Qué río? ¿Qué orilla? Óigalo bien. En el tiempo que mi tío dio la vuelta, lo que tenía ante sus ojos era agua y nada más que agua. Pero como nadie se muere si no le llega su hora, el río de arriba le puso una vara en la mano y él, sin perder ni un segundo, la clavó en el río de abajo. Aquella vara tendría, según razón, unos 5 metros. Pues trepó, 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 trepó y trepó. Válgale esa habilidad que tiene. Dice que cuando llevaba un tiempo en el copito de la vara, sentía el agua rozándole las nalgas. Y dice también que no es cuento. Que es mucha requete, ¿verdad? Que las pelotas de los hombres se pueden poner en la garganta. Increíble. ¿Qué manía tan increíble? A que usted no me adivina qué tiempo se pasó mi tío en el copito de la vara. ¿A puro equilibrio? Hasta el amanecer del día siguiente. Entonces fue que pudo alcanzar a nado la otra orilla. Y a media tarde regresó con la medicina. Únicamente se lo creo porque usted es un arriero. Y los arrieros son gente muy seria. No, seguro que sí. Que puede usted creer hasta con los ojos cerrados que así mismito fue. Le creo. Le creo. Además, tiene usted una forma de contar. ¿Gusta de verdad como cuento? ¿Usted cree? Vaya, un decir. Que si yo estoy enamorando a una muchacha, vaya, a ella le guste que yo lea algún cuento antes de decirle lo otro.
Claro. Seguro porque... porque así... se van conociendo, digo yo. Pues termino entonces. Porque me faltaba lo más curioso de todo. A la vuelta, mi tío encontró la vara ahí, clavada en el mismo medio del río. La dejó allí como constancia, porque si no nadie le iba a creer aquello. Todos comprobaron con sus propios ojos que así mismo fue, tal como mi tío lo contó. Bueno, tal como yo lo cuento. ¿Y hace mucho tiempo de eso? Bueno, mi tío tenía más o menos mi edad, porque mi madre, que es bastante más nueva que él, tenía 14 años cuando pasó el suceso. ¿Y qué edad tiene su madre de usted? Pues así, como la suya. A lo mejor poca cosa más joven. ¿Y cuántos años usted tiene? Voy para los 28. Mire, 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 mire. Mire qué belleza. Nunca había visto una orquídea por esta vuelta. ¿Orquídea? Dijo orquídea. Así me llamaba yo. Orquídea. Orquídea. Parece que me olvidé del tiempo. Ya no soy tan joven. El arriero de mis sueños podría ser mi hijo. Oiga, bájese de ahí. Bájese de ahí, que es peligroso. Quiero llevársela bonita. Pero... ¿quién es bonita? La hija de la catalana. Ve. Ya la tengo. Sí que es dichosa, bonita. Dichoso voy a ser yo cuando ella ya no apunte más para el cielo con su naricita. Ríase, no falla. Todo el que me conoce al momento pega a reírse por cuanta cosa yo digo. Aunque hable en serio, como ahora mismito. Disculpa, arriero mío. También me río un poco de mí misma. Así mismito, bonita. ¡Mira! ¡Es allá! Detrás de la loma, cerquita del tamarindo, tienes tu casa. Y me llamo Orquídea. ¿Oíste? ¡Orquídea! Ahora cuando diga que hablé con una manatí más linda que cualquier mujer, me dicen en mi cara que es mentira. Por eso mis verdades se las tengo que contar a los mulos. Pero ¿será verdad que vive en la falda de aquella loma? Óyelo bien, mula, que así mi invito me pasó esto a mí. Te lo voy a contar.
soledad al lado de la montaña, donde el caudal enmaraña sus ondas con liviandad, me adornó con su amistad. Y crean que yo lo vi, arriero me sorprendí. No estoy inventando un mito, es novia del infinito y no es mujer. Es manatí, pero que canta. Es manatí en la montaña. Es manatí en la cascada. Es manatí que hay en tu alma. Vaya con la caña de azúcar, dulce de vez de cañaveral. Se perdió el cañaveral. Usted conquiste la luna que yo conquisto el palmar. Vestida con malagueta, en dama se convirtió. El pecho se me anudó de ver esa voltereta. Mas supe que no era treta, y crean que yo lo vi. Arriero me sorprendí. Se cambia sin ser ella bruma, su risa se vuelve espuma y no es mujer. Es manatí, pero que canta. Es manatí en la montaña. Es manatí en la cascada. Es manatí que hay en tu alma. A que juega con los peces del río. Caja, capa, trucha. Ese animal que andaba por allá arriba, en el mismísimo medio del manantial. Larga robó el follaje, cuando es roble la raíz. Se asusta linda perdiz, mariposa en el celaje. Mujer, princesa y linaje, y crean que yo lo vi. Arriero me sorprendí, en la tierra bien caminando. En el uso es marina y no es mujer. Es manatí, pero que canta. Es manatí en la montaña. Es manatí en la cascada. Es manatí que hay en tu alma. Vaya, vaya, aquí su palma real. La realísima palma la va a saludar. Noche fresca y estrellita de colores. ¡Dale, mula! ¡Me malcria! Orquídea de los dolores, no temas ni un leve instante. El agua de alma gigante y el monte que funda amores darán a tu flor las flores y crean que yo lo vi. Arriero me sorprendí, el río pega en retozo, la cola su cuerpo hermoso y no es mujer, es manatí. Pero que canta, es manatí en la montaña, es manatí en la cascada.